Tartu on heade mõtete ja võtete linn. Siin asub ka Hansa Gruppi kuuluv Hansa Mechanics Tartu, mis on üks Põhjamaade olulisemaid metallitööstuseid. Toodetakse komponente nii toidu kui meditsiinitööstusele, vereanalüsaatoritest taaraautomaatide ja turvaväravateni välja. Paljud inimesed ilmselt ei suuda uskuda, et Eestis selliseid asju on võimalik toota, mida me siin täna toodame. Need taaraautomaadid otsast lõpuni, mis võivad olla kuni 18 meetrit pika liiniga seal tagatoas, kus teravilja, analüsaatorid, meditsiinitarvikud või ka operatsiooniruumi erinev sisseseade. Just see tehnoloogiapark, mis meil on ja need tooted, mis siit majast välja lähevad, et see on ikkagi uskumatult vinge. Hansa Mechanics toodab ka valdav osa oma seadmete komponentidest ise. Nii hoitakse kokku väärtuslikku aega ning valmistoode jõuab kliendini hulga kiiremini. Muide, viimase 3 aasta jooksul on siinsesse tootmisse investeeritud 16 miljonit eurot. Investeeringute krooniks on tänavu avatud tehas, kus toimetab 500 töötajat. Uus tehnopark võimaldab täita ka klientide kõige keerulisemaid soove. Meil on Tartus siis olemas erinevad tootmistehnoloogiad, mis on siis alates masintöötlusest, lehtmetallist kui ka koostest, kus on omaette siis kaablitootmine. Me ei arenda reeglina tooteid klientidele, küll aga me suudame pakkuda know-how'd, kuidas kohandada siis nende tooteid paremini toodetavaks. Hansa Grupil on tehaseid veel mitmes riigis, sealhulgas nii Hiinas, Poolas kui ka Saksamaal. Tervelt 1/3 kogu grupi käibest tuleb aga just Eestist.